מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף נ' עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא די פערדע שורה פון אויבן, גופא. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן געלערנט אויפן פריערדיגן עמוד, תנא קמא זאגט אונז א כלל. ווען קען א קרבן דוחה זיין שבת? ווען קען א קרבן דוחה זיין טומאה? דאס הייסט איך האב די כהנים זענען טמא, ווען קען איך עס ווייטער מקריב זיין? זאגט תנא קמא איך וועל דיר געבן א כלל. קרבן ציבור, דוחה שבת, דוחה את הטומאה. קרבן יחיד, ניין. נישט דוחה שבת, נישט דוחה את הטומאה. זייער סימפל. קוקט צו עס א קרבן ציבור, קוקט צו עס א קרבן יחיד. קרבן ציבור, דוחה שבת, דוחה את הטומאה. קרבן יחיד, אינו דוחה לא את השבת, ואינו דוחה את הטומאה. און אויף דעם איז געקומען רבי מאיר, זאגט רבי מאיר איין מינוט, תנא קמא איך וויל דא פארשטיין וואס טוט זיך. איז דאס טאקע אזוי? א כלל? קוק אהער, איך האב דא א פר פון כהן גדול. יום כיפור די כהן גדול נעמט זיין פר. ס'איז א פריוואטע קרבן, ס'איז די כהן גדול'ס קרבן. איז עס דוחה שבת? אוודאי יא. איז עס דוחה את הטומאה? אוודאי יא. און אויב אזוי קומט דאך אויס דא דיין כלל איז נישט ריכטיג. איך האב דא א קרבן יחיד וואס איז יא דוחה שבת, ס'איז יא דוחה טומאה. איז נישט נאר די קרבן, חביתי כהן גדול, קרבן פסח, די זעלבע זאך, ס'איז דוחה את השבת, ס'איז דוחה את הטומאה. און דאס איז געווען די שמועס אויפן פריערדיגן עמוד. וואס די גמרא וויל יעצט ארויסנעמען פון דעם איז, וואס איז געווען שיטת תנא קמא לגבי דעם פר פון כהן גדול? קלאר די שאלה וואס ער פרעגט, די וועג וואס ער פרעגט דא אויף תנא קמא, זעסט דאך קלאר אז ער האט געהאלטן די פר פון כהן גדול, דאס איז א פריוואטע קרבן, ס'איז זיינס, א קרבן יחיד. און פאר דעם פרעגט איין מינוט, דא האסטו א פר פון כהן גדול, א פריוואטע קרבן, דוחה את השבת, דוחה את הטומאה, און פאר דעם דיין כלל, ניין, דאס שטימט נישט. איז די גמרא פרעגט יעצט אויף דעם חלק, אויף דעם פרט וואס איך זעה דא פון ר' מאיר אז ער האט געהאלטן די פר פון כהן גדול, דאס איז א פריוואטע קרבן, זאגט אים איין מינוט גופא, בעי רבי אלעזר, לדברי האומר פר יום הכיפורים קרבן יחיד, לפי די ר' מאיר, וואס ער האט דאך קלאר געהאלטן די פר פון כהן גדול דאס איז א פריוואטע קרבן, א קרבן יחיד. פרעג איך דיך, עושה תמורה או אינו עושה תמורה? ווען ער גייט דא מאכן תמורה, עט עס תופס זיין די קדושה? אדער ניין עס איז בכלל נישט תופס קדושה? וואס הייסט? די שאלה איז אזוי, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס איז תמורה. תמורה מיינט, א מענטש האט מקדיש געווען א בהמה, איך נעם א בהמה, דאס איז מיין קרבן עולה, דאס גיי איך מקריב זיין. ס'גייט אדורך אפאר טעג און ער איז מחליט איין מינוט, איך קען ברענגען שענערס ווי דאס, לאמיר נעמען עפעס א שענערע בהמה, לאמיר דאס לייגן אויף א זייט, לאמיר אריבערנעמען די קדושה פון די בהמה, צו אריבערלייגן אויף די בהמה. אדער פארקערט, דער מענטש זעט, די בהמה וואס איך האב דא אוועקגעלייגט, צו טייער, א שאד איך זאל דאס נוצן, לאמיר נוצן א שוואכערע בהמה פאר מיין קרבן, לאמיר אויפנעמען די קדושה פון דא און עס אריבערלייגן אויפן נייע בהמה. דאס מיינט תמורה. איז די הלכה איז, זאלסטו וויסן נישט נאר אז דו קענסט דאס נישט טון, דו קענסט נישט אוועק נעמען די קדושה פון דיין ארגינעלען קרבן, נאר נאך מער, די קדושה וואס גייט דא ווערט געקאפיעט אויף דיין צווייטע בהמה, און ביידע זענען יעצט קודש. האסט געהאט איין עולה, יעצט האסטו צוויי. פארוואס? ווייל והיה הוא ותמורתו קודש. ווי די תורה זאגט אונז, לא יחליפנו ולא ימיר אותו. גיי נישט טוישן, גיי נישט אריבער נעמען די קדושה פון איינס אריבער צום צווייטן. דאס נישט גייט מיר נישט אן צו ס'איז טוב ברע אדער רע בטוב, די סיבה פארוואס דו מאכסט דאס, דאס גייט מיר נישט אן. אבער זאלסטו וויסן, ואם המר ימיר בבהמה בבהמה, אז דו ביסט יא געגאנגען, דו האסט יא אריבער גענומען, דו האסט געזאגט דו ווילסט אריבער נעמען די קדושה פון א' אריבער צו ב', זאגט מיר די תורה, והיה הוא ותמורתו יהיה קודש, ביידע ווערן קודש, יעצט ביסטו דא stuck מיט צוויי בהמות, און אוודאי ווי מ'האט שוין געלערנט פון עמוד א', אויב איז עס געווען א קרבן חטאת, איך קען דאך נישט ברענגען צוויי חטאות, איז די צווייטע למיתה אזלא. אבער על כל פנים, לאמיר דא נאך מדייק זיין איין זאך פון דעם פסוק. תורה זאגט אונז, ואם המר ימיר, בלשון יחיד. זאגט מיר די תורה, דו ווייסט ווער קען מאכן תמורה? דו ווייסט ביי וועם וועט די קדושה אריבערגיין פון איינעם אריבער צום צווייטן? דאס איז נאר אם המר ימיר בלשון יחיד, אז דו ביסט א יחיד, און דו נעמסט אריבער די קדושה אריבער פון איינס צום צווייטן, זאלסטו וויסן די קדושה איז תופס געווען אויף דיין צווייטע בהמה, און ביידע זענען קודש. אבער אויב דו ביסט א ציבור, און די ציבור גייט דאס מאכן, איך האב דא א קרבן ציבור, און מ'איז מחליט ווייסטו וואס, דער וואס מ'האט דא אוועקגעלייגט דאס איז נישט גוט, לאמיר עס אריבערלייגן צו א צווייטע, ס'איז נישט תופס קדושה ס'געשעט גארנישט, דיין ארגינעלע בלייבט די ארגינעלע, דאס איז דיין קרבן, און די צווייטע קענסטו נישט נוצן גאנץ נארמאל, דאס הייסט די קדושה ביי א ציבור קען נישט אריבערגיין. און ווי ווייס איך דאס? ווייל די תורה זאגט מיר בלשון יחיד ואם המר ימיר. מיט דעם לאמיר אנהייבן זען די שאלה פון די גמרא, גופא. איבעיא רבי אלעזר, פרעגט עס רבי אלעזר, לדברי האומר פר יום הכיפורים קרבן יחיד, לפי ר' מאיר, וואס מ'האט אויפגעוויזן שיטת ר' מאיר איז אז דער פר איז א קרבן יחיד, ס'באלאנגט די פריוואטע קרבן פונעם כהן גדול, עושה תמורה או אינו עושה תמורה. מיינט דאס יעצט אז ער קען דא מאכן תמורה? אויב האט ער געמאכט תמורה זענען ביידע קודש אדער ניין? די גמרא שמועסט אויס אביסל מער ווי דאס. זאגט די גמרא מאי קא מיבעיא ליה, לאמיר דא אביסל בעסער פארשטיין וואס איז די קלער דא בכלל. ווי מיר ווייסן די פר, די כהן האט זיך איינמאל מתוודה געווען פאר זיך מיט זיין ווייב. ער האט זיך נאכאמאל מתוודה געווען אויף דעם פר, פאר זיך, זיין ווייב מיט אחיו הכהנים. דאס הייסט אוודאי פון די פר, די כפרה האט נישט נאר ער אליינס, ער, זיין ווייב, אחיו הכהנים, א ציבור, א גאנצע עולם האט דא עפעס א כפרה. אויב אזוי וואס איז דא די שאלה? וויל די גמרא זאגן אזוי, אפשר דיין שאלה איז, אי בתר מקדיש אזלינן, אי בתר מתכפר אזלינן. ווילסטו זאגן דיין קלער איז, ווען ס'קומט צו תמורה, ווי אזוי בין איך מחליט וואס פאר סארט קרבן דאס איז? בין איך מחליט בתר דעם מקדיש זיין, בשעת ווען איך האב עס מקדיש געווען, בשעת ווען מ'איז געקומען גענומען דעם פר און געזאגט דאס גייט זיין דער פר פון יום כיפורים, ווער האט עס געמאכט? דער כהן גדול אליינס, ס'איז געווען זיין פריוואטע קרבן. איז אויב אזוי פאר דעם וויבאלד בשעת'ן מקדיש זיין איז דאס נאך געווען א פריוואטע קרבן, הייסט דאס לגבי תמורה א פריוואטע קרבן, און דאס מיינט אז תמורה וועט חל זיין? אדער ניין, אי בתר מתכפר אזלינן. די end user, סוף כל סוף, ווער גייט האבן א כפרה דא? ער, זיין ווייב, אחיו הכהנים, א ציבור. אויב ס'איז א ציבור'דיגע קרבן, קען בכלל די גאנצע תמורה נישט חל זיין. ווילסטו מיר זאגן דאס איז די שאלה? קוק איך בתר ווער האט עס מקדיש געווען? אדער ניין קוק איך בתר די end user ווער גייט דא האבן א כפרה? און אויף דעם זאגט די גמרא דאס איז פשוט, פשיטא דבתר מתכפר אזלינן. דאס איז פשוט פאר תמורה, קוק איך אייביג די end user, ווער האט סוף כל סוף הנאה געהאט דערפון? ווער סוף כל סוף האט דא די כפרה? נאר ער קען גיין מאכן די תמורה, און אויב ס'איז א ציבור, ווי דא אין אונזערע פאל, פארשטייט זיך קען תמורה נישט געשען. און אויב אזוי דארף מען פארשטיין וואס איז בכלל די שאלה פון רב אלעזר. און ווי ווייס איך אז ביי תמורה גיי איך אייביג בתר שפעטער דמתכפר, דער וואס גייט האבן די כפרה, זאגט אזוי, דאמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן, זאגט ער אזוי, איך וועל זאגן דריי דינים ווען ס'קומט צו איינער וואס געבט איבער א צווייטע זאך פאר א צווייטן. דאס הייסט, דריי פארשידענע פעלער, דריי ענליכע פעלער. ראובן, א ברייטער מענטש, שמעון, לאמיר זאגן אביסל א קארגערע מענטש, א ארמער מענטש, נישט קיין חילוק וואס זיין מצב איז. דער ראובן זעט ווי שמעון דארף ברענגען א קרבן עולה, און למעשה ברענגט עס נישט, ער שלעפט זיך, ער מאכט עס נישט, כ'ווייס נישט, די סיבה פארוואס מאכט נישט אויס. איז ראובן מחליט, ער האט דאך א גוטן הארץ, איז ער מחליט ווייסטו וואס? ער דארף ברענגען א קרבן עולה שמעון, לאמיר נעמען א בהמה פון מיך, לאמיר עס מקדיש זיין לשם עולה, איך וועל עס איבערגעבן פאר מיין חבר, שמעון דא האסטו א קרבן גיי עס מקריב זיין. איז די ערשטע הלכה, המקדיש מוסיף חומש. ווער דארף דא צולייגן א חומש? דאס הייסט אזוי, ראובן האט איבערגעגעבן א בהמה א קרבן עולה פאר שמעון, שמעון וויל עס מקריב זיין, אבער פאר עס קען מקריב זיין, האט עס געכאפט א מום, דארף איך נעמען די בהמה, איך דארף עס אויסלייזן, קויף איך מיט די געלט א פרישע קרבן עולה. יעצט די שאלה איז, מוז איך צולייגן א חומש, אדער מוז איך נישט צולייגן א חומש? אויף דעם זאגט ער די ערשטע הלכה זאלסטו וויסן, ס'ווענדט זיך ווער גייט אויסלייזן די בהמה. אויב די מקדיש, דער ראובן, די ארגינעלע באלעבאס, ער גייט עס אויסלייזן, המקדיש מוסיף חומש. וויבאלד ער איז דער מקדיש, דארף ער צולייגן א חומש. ווי דער פסוק זאגט אונז, ואם המקדיש יגאל את ביתו, ויסב חמישית כסף ואקחה עליו. די תורה זאגט אונז ווען דער מקדיש קומט אויסלייזן א זאך פון הקדש, א זאך וואס איז אמאל געווען זיינס, דו מוזט צולייגן א חומש. אויב דער מתכפר אויב דער שמעון ער קומט עס אויסלייזן, ער איז נישט דער מקדיש ער דארף נישט צולייגן א חומש, ער לייזט עס אויס, און די געלט גייט קויפן א פרישע קרבן. אויב ראובן גייט דאס טון, דארף ער צולייגן א חומש. דאס איז דער ערשטער דין וואס רבי אבהו זאגט בשם רבי יוחנן. צווייטער דין, און דאס איז די וויכטיגע דין פאר אונז, והמתכפר עושה בה תמורה. ווער קען מאכן דא תמורה? איך האב דא ראובן, וואס ער איז געווען דער ארגינעלער באלעבאס, שמעון, וואס יעצט איז עס זיין קרבן. זאגט ער מיר זאלסטו וויסן, תמורה, דאס קען נאר מאכן דער מתכפר. דער צווייטער, דער שמעון, עס איז סוף כל סוף זיין קרבן, ער גייט יעצט האבן א כפרה דערמיט, קען ער קומען זאגן, איך וויל דא מאכן תמורה, נישט אז ער מעג דאס טון, אבער אויב טוט ער עס, ווערן ביידע קרבנות, ביידע בהמות ווערן ביידע קודש. אבער דאס, ווער האט די כח דאס צו טון? נאר דער מתכפר, נאר דער שמעון. ראובן, דו ביסט מער נישט באלעבאס דא, דו האסט איבערגעגעבן די בהמה, האסט עס מקדיש געווען און האסט עס געגעבן פאר יענעם, הגם דו ביסט אמאל געווען דער באלעבאס, אבער יעצט ביסטו נישט involved דא, דו ביסט שוין געענדיגט. דער מתכפר, ס'איז זיינס, און אויב אזוי ער מאכט תמורה איז עס תופס קדושה, אבער נישט ווען דער ראובן קומט. און דער דריטער דין איז, והתורם משלו על של חברו טובת הנאה שלו. ווייטער, דער ראובן זעט אז שמעון האט דא א גאנצע pile פול מיט פירות ער דארף געבן תרומת מעשרות, און ער שלעפט זיך און שלעפט זיך און מאכט עס נישט, קומט ראובן און ער זאגט ווייסטו וואס, איך וועל נעמען פון מיינע פירות, איך וועל דא אראפנעמען תרומת מעשרות, איך וועל נוצן מיינס, און דורך דעם איז דיינס okay יעצט. יעצט די שאלה איז, קומט א ישראל צו און ער זאגט, איין מינוט, דו גייסט דא אפנעמען תרומת מעשרות, איך האב א איידעם, געב עס פאר מיין איידעם. זאגט ער ווייסטו צאל מיר פאר דעם, דאס הייסט א טובת הנאה, איך קען פארלאנגען עפעס געלט אויף דעם כח וואס איך האב אויף מחליט צו זיין וועם איך זאל געבן דא די תרומת מעשרות. איז די טובת הנאה, די עפעס געלט וואס מען קען דא באקומען צו מחליט זיין ווער גייט דא באקומען די תרומת מעשרות, ווער קען דאס מחליט זיין? אויף דעם זאגט ער והתורם משלו על של חברו טובת הנאה שלו, די תורם, דער ראובן, ס'איז זיין זכות, און ווייטער דאס לערן איך ארויס פונעם פסוק, וואס די תורה זאגט אונז כי תכלה לעשר את כל מעשר תבואתך ונתתה ללוי, די תורה לייגט צוזאמען דעם נעמען מיטן נתינה, דאס איז ביד דער וואס גיבט, ער איז מחליט צו וועם ס'גייט, און אויב קומט צו אים א טובת הנאה דערפון, קען ער דאס האלטן. איז על כל פנים לאמיר זיך יעצט פארלייגן אויפן צווייטן דין. די צווייטע דין איז געווען, והמתכפר עושה בה תמורה. ווער קען מאכן תמורה? ביי וועם וועט עס תופס קדושה זיין אויפן צווייטע בהמה? דאס איז נאר והמתכפר, נאר אויפן מתכפר. און דאס הייסט, איך קוק אויפן end user, דער end user, דו גייסט דא מאכן תרומת מעשרות. דו גייסט דא מאכן דעם תמורה. און אויב אזוי, ביי אונזערע שאלה, ווען איך האב דא א פר, אין הכי נמי די קדושה איז געווען אין א מצב וואס האט באלאנגט צום כהן גדול אליינס, אבער למעשה ווער קען מאכן תמורה? נאר די end user, די end user די מתכפר איז ווער? די כהן, זיין ווייב, אחיו הכהנים, איז דאס דאך אוודאי מער נישט קיין קרבן וואס איז א קרבן יחיד, און מיר ווייסן דאך תמורה קען דאך נאר געשען ווען ס'איז א קרבן יחיד, און דאס איז דאך אוודאי נישט קיין קרבן יחיד, אויב אזוי וואס בכלל די גאנצע שאלה דא פון רבי אלעזר, קען איך יא מאכן, קען איך נישט מאכן, פארוואס זאלסטו יא קענען מאכן? די מתכפר, ווער איז דאס? די כהן, זיין ווייב מיט די אחיו הכהנים, איז דאס נישט קיין קרבן יחיד, איז אוודאי און אוודאי זאל איך נישט קענען מאכן תמורה, אויב אזוי וואס בכלל דא די שאלה? און פאר דעם זאגט די גמרא, לעולם פשיטא ליה דבתר מתכפר אזלינן. אלא מאי, דאס איז אים קלאר געווען. תמורה קען נאר מאכן דער מתכפר. דער וואס שפעטער די end user, ס'איז זיינס, ער איז באלעבאס, און נאר ער קען עס מאכן. יעצט נאר וואס, והכי קמיבעיא ליה. ביי אונז די שאלה איז געווען א אנדערע שאלה. אין הכי נמי אז מער ווי איין מענטש האט דא א כפרה. אין הכי נמי אחיו הכהנים האבן אויך דא א כפרה. אבער די שאלה איז, וואס פאר בעלות האבן זיי אין דעם קרבן? דאס הייסט אזוי, אחיו הכהנים בקביעותא מתכפרי? איז דאס פשט אז ווען די פר איז א כפרה פאר זיי האט מען עס מקנה געווען צו זיי, זיי עס האבן עכטיג א חלק אין דעם פר, און פאר דעם זיי האבן א עכטע חלק אין דעם, אויב אזוי איז דאס אוודאי א קרבן ציבור, אדער על כל פנים נישט קיין קרבן יחיד, און אויב איז אוודאי תמורה נישט דא וואס צו רעדן דערפון, מען קען נישט מאכן תמורה, ווייל תמורה קען איך נאר מאכן אין הומא יומי אז ס'איז ממש א קרבן יחיד, און דא אחיו הכהנים זיי האבן אלע א חלק אין דעם קרבן, זיי האבן עכט קונה געווען די בהמה, און פאר דעם אוודאי תמורה איז out of the question. או דילמא בקיפי מתכפרי, אדער קען זיין זיי שווימען זיך נאר מיט, דאס הייסט זיי גייען מיט די flow. בעצם די קרבן איז א קרבן יחיד, ס'באלאנגט צום כהן גדול. נאר אז ער האט שוין א כפרה שלעפן זיי זיך מיט, אבער זיי האבן נישט קיין בעלות אין דעם. וועם באלאנגט עס? כהן גדול אליינס. וועמענס קרבן איז עס? קרבן כהן גדול אליינס. אה, אויב אזוי האט עס ווייטער דין ווי א קרבן יחיד, דאס הייסט ער קען ווייטער גיין דא מאכן תמורה. איי אנדערע האבן א כפרה? יא, זיי כאפן זיך נאר מיט, זיי האבן נישט קונה געווען די בהמה, ס'איז נישט זייערס. און אויב אזוי קען ער גיין מאכן תמורה. און דאס איז געווען די שאלה וואס רבי אלעזר האט דא געפרעגט. קען איך מאכן תמורה אדער ניין? איך ווייס מ'דארף קוקן אויף end user. די שאלה איז די end user א חלק פונעם קרבן? ער האט עס קונה געווען? אדער ניין ער האט עס קיינמאל נישט קונה געווען און פארדעם אוודאי קען מען יא מאכן תמורה. און אויב מאכט מען תמורה זענען ביידע קודש. אויף דעם זאגט די גמרא יעצט תא שמע, לאמיר דא דיר גיין ברענגען א ברייתא, וואס לכאו' פון די ברייתא האב איך א ראיה צו דיין שאלה. זאגט ער אזוי, די ברייתא זאגט אונז חומר בזבח מבתמורה, וחומר בתמורה מבזבח. אז איך וועל צוגלייכן א נארמאלע קרבן צו תמורה, זאלסטו וויסן, איך האב עטליכע חומרות וואס מיין נארמאלע זבח איז מער ווי א קרבן וואס קומט פון א תמורה, אבער אויך פארקערט, כ'האב א חומרא וואו תמורה איז מער ווי א נארמאלע קרבן. די גמרא גייט בעסער מסביר זיין וואס דאס מיינט. זאגט ער אזוי, חומר בזבח. א נארמאלע קרבן איז א גרעסערע חומרא, האט עטליכע חומרות מער ווי א תמורה קרבן. זאגט ער אזוי, שהזבח נוהג ביחיד כבציבור. א קרבן, א נארמאלע קרבן, קען אמאל זיין א קרבן יחיד, אמאל קען עס זיין א קרבן ציבור. א שלמים, א עולה, א חטאת, אמאל קען עס זיין א קרבן יחיד, אמאל קען עס זיין א קרבן ציבור. מה שאין כן א תמורה קרבן, אז איך טרעף פאר מיך א קרבן, און דאס איז הייליג ווייל מען האט געמאכט תמורה, ווייס איך אז דאס קומט פון א קרבן יחיד. ווי אונז האבן שוין געלערנט, די תורה זאגט אונז ואם המר ימיר בלשון יחיד, דאס הייסט נאר א יחיד קען גיין מאכן תמורה, אז די ציבור וועט מאכן תמורה וועט גארנישט געשען, די צווייטע וועט קיינמאל נישט תופס זיין קדושה. און פאר דעם אז דו האסט דא א בהמה וואס דו ווייסט איז קדוש דורך תמורה, בידוע אז ס'קומט פון א יחיד. מה שאין כן א נארמאלע זבח, ווייסט נישט, קען זיין א קרבן יחיד, קען זיין א קרבן ציבור. די צווייטע זאך איז, ודוחה את השבת ואת הטומאה. א זבח, אמאל איז דוחה שבת, אמאל איז דוחה טומאה, ווי מיר ווייסן, א זאך וואס איז זמנו קבוע, דאס הייסט איך מוז עס יעצט מקריב זיין, קענסטו מחלל זיין שבת, קענסט עס ברענגען מיט טומאה, מה שאין כן תמורה, מיין בהמה וואס שטייט דא פאר מיך און איך ווייס ס'איז קדוש ווייל מ'האט געמאכט תמורה, עס קיינמאל נישט קענען מחלל שבת זיין, עס איז קיינמאל נישט קענען ברענגען טאמער די כהנים זענען טמא. און די דריטע זאך איז ועושה תמורה. ביי א זבח, אז איך קען מאכן פון דעם א תמורה, ס'הייסט איך קען מאכן פון דעם א copy, paste, און יעצט האב איך א צווייטע בהמה וואס האט די זעלבע דין ווי די ערשטע. מה שאין כן אז איך האב שוין א תמורה בהמה, און פון דעם וויל איך יעצט מאכן נאכאמאל תמורה, דאס ארבעט נישט. תמורה ארבעט איינמאל, איך האב א נארמאלע זבח, איך האב געמאכט תמורה, גייט דאס אריבער צו מיין צווייטע און ביידע זענען יעצט קודש. זאל איך יעצט איבערשפילן די גאנצע זאך נאכאמאל אויפן תמורה בהמה, און זאגן ווייסט וואס איך וויל אריבערנעמען פון דאס צו א דריטע בהמה, די קדושה וועט נישט אריבערגיין, ס'וועט נישט תופס זיין קדושה בכלל. מה שאין כן בתמורה, די אלע דריי זאכן וועלן קיינמאל נישט חל זיין בתמורה. און פאר דעם קומט אויס, זאגט מיר די ברייתא, איך האב דא דריי זאכן וואס זבח איז אנדערש ווי א קרבן וואס קומט פון תמורה. די ערשטע זאך נוהג ביחיד כבציבור, די צווייטע דוחה את השבת ואת הטומאה, און די דריטע ועושה תמורה, מה שאין כן תמורה, די אלע מעלות האט תמורה נישט. גייט די גמרא ווייטער, חומר בתמורה מבזבח, ווי זע איך אבער פארקערט אז תמורה האט א מעלה מער ווי א זבח, זאגט ער אזוי, שהתמורה חלה על בעל מום קבוע, ואינו יוצא לחולין לגיזת וליאבד. זאגט ער אזוי ביי תמורה, ווען איך זאל מאכן תמורה, לאמיר זיך פארשטעלן די פאל דא, איך האב מיין קרבן עולה, וואס דאס איז מיין נארמאלע קרבן, דאס איז מיין זבח, האב איך מחליט געווען איין מינוט, לאמיר ברענגען א בעסערע בהמה, דאס איז צו ביליג, איך וועל דיר ברענגען א בעסערע, און ער גייט מאכן תמורה. האב איך יעצט צוויי שעפעלעך, ביידע האבן א קדושת עולה, ביידע זענען הייליג, ביידע דארף איך מקריב זיין אלס קרבן עולה. יעצט, איך געב א נאנטערע קוק צו מיין צווייטע בהמה, און איך כאפ, איין מינוט, ס'פעלט אים א פיס. ממש א מום קבוע, ס'וועט קיינמאל נישט צוריק קומען קיין פיס, די בהמה פעלט אים א פיס. יעצט, וויבאלד דאס איז געווען א תמורה קרבן, זאלסטו וויסן די קדושת עולה איז חל אויף דעם. מיין צווייטע בהמה דא האט א געהעריגע דין ווי א קרבן עולה. קען איך עס מקריב זיין? ניין, איך קען עס נישט מקריב זיין ווייל ס'פעלט אים א פיס, א בעל מום. דארף איך עס אויסלייזן, און מיט די געלט וועל איך קויפן א פרישע קרבן, אבער די בהמה בלייבט א קרבן עולה אפילו נאכן אויסלייזן. אויף אזוי ווייט, איך טאר נישט מאכן קיין עבודה דערמיט, די וואל קען איך נישט נוצן, איך קען נישט טרינקען די מילך, ס'האט א קדושת הגוף. דאס איז א מורא'דיגע חידוש דווקא ביי תמורה. און פארוואס איז דאס א חידוש? ווייל אז איך זאל נעמען א פשוט איך וועל אריינגיין אין מיין שטאל, און איך וועל זיך אויסזוכן א בהמה, און איך וועל זאגן, דאס איז מיין קרבן עולה. און שפעטער קוק איך אין אונטער און איך כאפ אז ס'פעלט אים א פיס. געשעהט גארנישט, די בהמה ווערט נישט קיין קרבן עולה, ס'קען נישט אנכאפן קיין קדושת הגוף, וויבאלד ס'פעלט אים א פיס. וואס יא, ס'האט א קדושת דמים, כ'גיי עס אויסלייזן און מיט די געלט וועל איך קויפן א קרבן עולה. אבער מיט די בהמה אליינס נאכן אויסלייזן, קענסטו מאכן וואס דו ווילסט. קענסט מאכן עבודה דערמיט, קענסט נוצן די צמר, קענסט טרינקען די מילך, ס'גארנישט, האט נישט קיין קדושה אויף דעם. דאס הייסט אז איך זאל נעמען א נארמאלע בהמה איך זאל זאגן דאס זאל זיין א עולה, ס'פעלט מיר א פיס, געשעהט גארנישט. אוודאי קדושת דמים, אבער קדושת הגוף באקומט עס נישט. מה שאין כן ביי תמורה, אז איך האב געמאכט תמורה אויף א בהמה וואס פעלט אים א פיס, דאס באקומט א קדושת הגוף, אויף אזוי ווייט, כ'וועל קיינמאל נישט קענען דאס מאכן קיין עבודה דערמיט, כ'וועל קיינמאל נישט קענען נוצן די צמר, כ'וועל קיינמאל נישט קענען טרינקען די מילך פון די בהמה, ווייל דאס האט א קדושת הגוף. קענסט עס שעכטן, קענסט עס עסן, אבער קדושת הגוף, דאס גייט נישט אראפ דערפון. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, תמורה האט א עקסטערע חומרא, די חומרא ביי תמורה איז אז ס'איז חל אויף א בעל מום, אפילו ער איז א בעל מום קבוע, ואינו יוצא לחולין לגיזה. ולעבוד, ס'וועט קיינמאל נישט ארויסגיין צו חולין, כאטשיג וואס א נארמאלע בהמה אין דעם מצב וואלט קיינמאל נישט באקומען קיין קדושת הגוף. מה שאין כן בזבח. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט okay, האסט מיר דא געברענגט דריי חומרות וואס א זבח האט, און איין חומרא וואס תמורה האט. איז די גמרא ווי יעצט דאס צו נעמען? אונז האבן דאך געהאט א שאלה דא, ווי העלפט דאס פאר אונזערע שאלה? זאגט ער אזוי, האי זבח. וועלכע זבח רעדט מען דא? לאמיר עס אביסל אריין, לאמיר אביסל focus ן דא, פון וואס רעדט מען דא? זאגט ער אזוי, היכי דמי, וועלכע זבח רעדט מען דא? אילימא דיחיד. לאמיר פרובירן, די גאנצע column פון זבח רעדט מען פון א יחיד, א פריוואטע מענטש איז געקומען, ער האט מחליט געווען ער וויל ברענגען א קרבן עולה, ער וויל ברענגען קרבן שלמים, ער וויל ברענגען קרבן חטאת, א פריוואטע מענטש. און אויף דעם לאמיר דא פארשטיין. די ערשטע זאך נוהג ביחיד כבציבור, ס'איז אמת יא, אמאל קען זיין א עולה א קרבן יחיד, אמאל קען עס זיין א קרבן ציבור, א שלמים א חטאת, אמאל קען עס זיין א יחיד, אמאל קען עס זיין א קרבן ציבור. so די ערשטע box דאס איז okay. אבער פרעג איך דיר, די צווייטע box, מי דחי שבת וטומאה? איז מיין פריוואטע קרבן וואס איך האב מחליט געווען צו ברענגען א עולה, וואס איך האב מחליט געווען צו ברענגען א שלמים א חטאת, איז דאס דוחה את השבת ואת הטומאה? אוודאי נישט. עס ווארט ביז נאך שבת, די עולם איז טמא, okay ווארט ביז די עולם איז טהור. מיין פריוואטע קרבן איז נישט זמנו קבוע, און אויב אזוי אוודאי, פון דעם קען מען נישט זיין אז די ברייתא זאגט מיר ס'האט א חומרא די זבח. ניין, דיין האט נישט קיין חומרא, די חומרא פון דוחה את השבת ואת הטומאה דאס האסטו נישט. אלא מאי מוז מען זאגן, ווען מען רעדט פון א זבח, רעדט מען נישט סתם פון א פריוואטע קרבן. איז לאמיר פרובירן ווייטער, אלא דציבור. לאמיר פרובירן ציבור. איז לאמיר אנהייבן נאכאמאל פון אנהייב. א קרבן ציבור וואס איז למשל א קרבן עולה, קען עס זיין נוהג ביחיד כבציבור? יא, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. אמאל די עולה קען זיין א קרבן ציבור, אמאל א קרבן יחיד. איז עס דוחה את השבת ואת הטומאה? יא. א קרבן ציבור, נארמאל איז דאס זמנו קבוע, אויב אזוי איז דוחה שבת ואת הטומאה. אבער יעצט לאמיר ווייטער גיין, די דריטע box, ועושה תמורה. אויף דעם פרעגט איין מינוט מי עושה תמורה? א קרבן ציבור קען דען מאכן תמורה? אונז האבן שוין געלערנט אז דאס קען נישט זיין, ואם המר ימיר בלשון יחיד, א ציבור קען נישט מאכן תמורה. איז ווייטער ווען דו רעדסט דא פון א זבח, און די זבח מוז tick ן אלע דריי boxes, האב איך נישט קיין קרבן ציבור וואס קען דאס טון. און אלא מאי, אז ס'קען נישט זיין קרבן יחיד, ס'קען נישט זיין א קרבן ציבור, אלא לאו דפר. נאר וואס, מוז מען דא רעדן פון די פר פונעם כהן גדול, וואס די פר פונעם כהן גדול, ער אוודאי איז נוהג ביחיד כבציבור, די חטאת, אמאל קען עס זיין א יחיד, אמאל קען מען ברענגען א חטאת אלס ציבור. און די צווייטע box פילט עס אויך אויס, ודוחה את השבת ואת הטומאה. אוודאי ס'איז דוחה שבת ואת הטומאה, פארוואס ווייל ס'איז דאך זמנו קבוע. דקביע ליה זמן. ועושה תמורה, און די ברייתא זאגט מיר ועושה תמורה. די קרבן, די פר וואס די כהן גדול ברענגט, איז עושה תמורה. פארוואס איז עושה תמורה? דקרבן יחיד הוא, ווייל עס איז א קרבן יחיד. און אויב אזוי לכאורה האסטו דא פארענטפערט די שאלה וואס רב אלעזר האט געהאט. רב אלעזר האט געהאט א שאלה, ער האט געפרעגט, די פר פונעם כהן גדול, קען מען מאכן תמורה דערמיט קען מען נישט מאכן די תמורה דערמיט? איך ווייס מען גייט אייביג בתר די וואס זענען זיך מתכפר אויף דעם, און נישט נאר די כהן גדול אליינס האט זיין כפרה, ס'איז אויך אחיו הכהנים וואס האבן א כפרה דערפון. אבער זיי האבן געהאט א שאלה, שלעפן זיי זיך נאר מיט, זיי float ן מיט, אדער ניין זיי האבן עכט קונה געווען די בהמה? פון דא זעסטו קלאר פון די ברייתא, אז די ברייתא זאגט מיר אז זבח קען עושה תמורה זיין, און קרבן יחיד קען מען נישט רעדן, קרבן ציבור קען מען נישט רעדן, נאר פון וואס רעד איך? פון א פר, און זאגט מיר די ברייתא די פר איז עושה תמורה. האסטו דא פארענטפערט די שאלה פון רב אלעזר, אז דו זעסט קלאר ס'איז א קרבן יחיד, אפילו אנדערע וואס מאכן מיט, מאכן זיי טאקע מיט, אבער זיי float ן נאר מיט, זיי האבן נישט קיין קנין אין די בהמה, ס'באלאנגט בעצם צום כהן גדול, ס'איז זיינס א בהמה, איז א קרבן יחיד, און פאר דעם עושה תמורה קען ער טאקע יא מאכן תמורה. און פאר דעם האסטו דא פארענטפערט די שאלה פון רב אלעזר, זאלסטו וויסן פר פונעם כהן גדול, יא, מ'קען מאכן תמורה. אמר רב ששת, זאגט רב ששת לא, נישט אזוי שנעל, נישט אזוי שנעל, דאס איז נאכנישט קיין ראיה צו רבי אלעזר. פארוואס? זאגט ער אזוי, דו זאגסט מיר, פון א קרבן יחיד קען מען נישט רעדן, פון א קרבן ציבור קען מען נישט רעדן, ביסטו געקומען האסטו געזאגט אה, ס'מוז זיין מ'רעדט פונעם פר פונעם כהן גדול. אויף דעם זאגט רב ששת ניין, לא, באילו של אהרן. ס'איז דא נאך א קרבן וואס fits די bill. נאך א קרבן וואס האט די אלע דריי זאכן, דאס איז די אילו של אהרן. לאמיר עס אנקוקן, די אילו של אהרן, דאס איז א קרבן עולה. נוהג כביחיד כבציבור? יא. א עולה קען אמאל זיין א קרבן יחיד אמאל א קרבן ציבור. דוחה את השבת ואת הטומאה? יא. ס'איז זמנו קבוע. עושה תמורה? יא. ס'איז א קרבן יחיד. איז דו ביסט מיר געקומען זאגן, זבח מוז דא רעדן פונעם פר פונעם כהן גדול. כ'האב א צווייטע היכי תמצא, נעם די איל פונעם כהן גדול, דאס איז א עולה, פיטס די ביל, און אויב אזוי זאג האסט בכלל נישט קיין ראיה צו ר' אלעזר. און איך וועל דיר נאך מער זאגן הכי נמי מסתברא. און איך וועל דיר זאגן דאס איז בעצם לכאורה אסאך געשמאקער. דאי סלקא דעתך דפרו, ווייל אויב ווילסטו מיר זאגן, אזוי ווי דו האסט פארשטאנען, אז זבח רעדט מען פונעם פר פונעם כהן גדול, לאמיר דאס אביסל בעסער פארשטיין. נוהג כביחיד כבציבור? יא. ס'איז א ס'איז א חטאת, אמאל א יחיד אמאל א ציבור, ביידע קענען ברענגען חטאות. לאמיר ווייטער גיין. תמורה דפר. דאס הייסט, ס'איז דוחה את השבת. לאמיר פארשטיין. דעם פר פונעם כהן גדול איז דוחה שבת איז דוחה את הטומאה, ווייל זמנו קבוע. מה שאין כן אז איך וועל מאכן תמורה מיט אזא פר, אויף דעם זאג איך דיר ניין, אינו דוחה את השבת ואינו דוחה את הטומאה. וואס הייסט דו האסט מיך געזאגט אז די זבח האט א חומרא מער ווי די תמורה? וועלכע תמורה רעד איך? לכאורה די זעלבע ווי די זבח. אזוי ווי די זבח רעד איך פון א פר, לכאורה ביי תמורה רעד איך אויך פון א פר. און אויב אזוי, אזוי ווי דו זאגסט מיר ביים פר, די כהן גדול'ס אייגענע פר די זבח פונעם כהן גדול, ער איז דוחה שבת ואת הטומאה, מה שאין כן די תמורה פון דעם, דאס איז נישט דוחה את השבת נישט דוחה את הטומאה. און אויף דעם פרעגט ער שבת וטומאה דלא דחיא, דו זאגסט מיר דא אז שבת און טומאה זענען נישט דוחה, אבער איין מינוט קען איך דאך מדייק זיין פון דיינע ווערטער, הא בחול מיקרב קרבה. אבער זאגסטו מיר אז איינמאל יום כיפור גייט אריבער, איינמאל די איסור שחיטה איז שוין מער נישט דא, קען איך נעמען דעם פר און איך קען אים גיין שעכטן? און אויף דעם פרעגט ער דאס קען דאך נישט זיין, הא תמורת חטאת היא, ותמורת חטאת למיתה אזלא. ווי רש"י האט שוין פריער דערמאנט אויפן פריערדיגן עמוד, ס'דא חמש חטאות וואס למיתה אזלא, און תמורת חטאת איז איינע פון די זאכן. איז אויב זאגט ער מיר אזוי, אויב ווילסטו איינזעצן די קאלום פון זבח אז מ'רעדט דא פון א פר, מוזטו נעמען די קאלום פון תמורה און אויך איינזעצן פון א פר. און איך קען פארשטיין די ערשטע חלק נוהג כביחיד כבציבור, לאמיר זאגן, אבער די דוחה את השבת ואת הטומאה, איין מינוט, וואס הייסט נאך שבת זאל איך יא מעגן מקריב זיין דעם פר? דאס קען דאך נישט זיין. און פאר דעם פרעג איך דיר, זאג איך דאס קען נישט זיין אז מען זאל זאגן דוחה את השבת ואת הטומאה, זבח רעדט פון א פר, דאס רעדט אויך פון א פר. אלא מאי, מיר איז אסאך געשמאקער צו זאגן אז מען רעדט דא פון א איל, און די איל זאלסטו וויסן נוהג כביחיד כבציבור דאס שטימט. דוחה את השבת ואת הטומאה שטימט אויכעט. טאקע מיין איל פון פון אהרן הכהן, דאס איז דוחה שבת ואת הטומאה. זיין copy paste, די צווייטע איל וואס איך האב יעצט דא, ער איז נישט דוחה שבת ואת הטומאה, אבער נאך שבת וועל איך אים מקריב זיין, ווייל ער איז א נארמאלע קרבן עולה, און א קרבן עולה קען איך מקריב זיין נאך שבת. מה שאין כן אויב זעצט ער איין אלעס ביים פר, זבח קאלום רעדט זיך פון א פר, תמורה רעדט זיך פון א פר, איז משמע דווקא אויף שבת קען איך נישט מקריב זיין דעם פר, אבער צומארגנס זאל איך יא קענען מקריב זיין דעם חטאת פר, און אויף דעם זאגט איין מינוט, מיר ווייסן אז ס'איז פינף חטאות, איינע פון זיי איז דער וואס האט געמאכט תמורה, און מיר ווייסן ס'גייט למיתה אזלא, און אויב אזוי זאגט ער אסאך מער מסתבר אז פון וואס מ'רעדט דא זבח רעדט זיך פון א איל. און אויף דעם זאגט ער ס'טיקט אלע דריי boxes, ס'איז נוהג כביחיד כבציבור, נאר יחיד קען ברענגען אזא זאך, ביי תמורה איז נישט דא אזא מושג ציבור זאל עס קענען מאכן, דוחה את השבת ואת הטומאה, יא, צומארגנס וועסטו קענען טאקע מקריב זיין דעם איל, ועושה תמורה, יא. און אויף דעם זאג איך דיר, דיין ראיה וואס דו האסט מיר דא געוואלט ברענגען איז בכלל נישט קיין גוטע ראיה. און אויף דעם זאגט די גמרא לא. רב ששת איך הער וואס דו ווילסט דא קומען מחדש זיין, דו ווילסט מיר זאגן די גאנצע קאלום פון זבח רעדט זיך נישט ביי פר נאר ס'רעדט זיך ביי איל, זאג איך דיר ניין, לעולם פרו. און לכאורה אין אמת'ן אריין קען מען זאגן מען רעדט דא פונעם פר. ומאי תמורה שם תמורה. וואס דו ביסט דא געקומען מיט א הנחה זאגן אזוי, אזוי ווי די קאלום פון זבח רעדט זיך ביי פר, מוז זיך די קאלום פון תמורה אויך רעדן פון א פר. זאגט ער ניין ס'נישט אזוי, די קאלום פון זבח, דאס רעדט זיך טאקע אלעס ביי א פר, און די פר די דריי חומרות, נוהג ביחיד כבציבור, דוחה את השבת ואת הטומאה, ועושה תמורה. מה שאין כן תמורה, רעד איך נישט פון א copy paste רעד איך נישט ווייטער פון דעם פר, איך רעד אין דזשענערעל, א פר אין דזשענערעל. א פר אין דזשענערעל קען איך, א תמורה אין דזשענערעל, נישט פר אין דזשענערעל, א תמורה אין דזשענערעל האט די אלע דריי זאכן, אז קיינמאל נישט איז עס נוהג בציבור. קיינמאל נישט דוחה את השבת ואת הטומאה, און קיינמאל נישט עושה תמורה, אבער איך רעד נישט פון א specific פאל, איך רעד דאס תמורה אין דזשענעראל, תמורה אין דזשענעראל קען קיינמאל נישט האבן די דריי אייגנשאפטן. און אויף דעם פרעגט די גמרא, אז דו ווילסט דיך ווייטער פאר'עקשנ'ען און זאגן אז זבח רעדט זיך בעצם יא פון א פר, אבער תמורה רעדט מען נישט פון א פר נאר תמורה רעדט מען אין דזשענעראל, און אויב אזוי פרעג איך דיר, אי הכי אויב אזוי, זבח נמי שם זבח, אזוי ווי דו קומסט מיר זאגן אז די קאלום פון תמורה רעדט מען אין דזשענערל, אפשר זבח רעדט מען אויך אין דזשענערל. דאס הייסט אין דזשענעראל טערמס, נארמאל ביי א קרבן איז עס נוהג כביחיד כבציבור. דוחה את השבת ואת הטומאה, נארמאל, נישט יעדע קרבן איז דוחה שבת ואת הטומאה, אוודאי ס'דא קרבנות זענען נישט דוחה שבת ואת הטומאה, אבער אין דזשענעראל נארמאל זענען זיי דוחה שבת ואת הטומאה אויב ס'איז זמנו קבוע. עושה תמורה, אויך נארמאל, יעדע קרבן קען איך מאכן פון דעם א תמורה. דאס הייסט אזוי, אויב ווילסטו מיר זאגן די גאנצע תמורה קאלום רעדט זיך אין דזשענעראל, מאך די זעלבע זאך ביי זבח אויכעט, איך רעד בכלל נישט פון קיין פר, רעד סתם אין דזשענעראל טערם, קען יעדע, מוז יעדע קרבן טיקן יעדע באקס? ניין ס'מוז נישט זיין. און אויף דעם זאגט ער ניין, שם זבח לא קתני. דאס קען איך דיר קלאר צוזאגן, דאס ווייס איך קלאר און דאס פארשטיי איך קלאר פון די ברייתא, ווען די ברייתא רעדט פון זבח, רעדט מען פון א ספעסיפיק קרבן, און נישט סתם אין דזשענעראל טערמס אלע קרבנות, און טאקע נישט יעדע נישט יעדע טיקט יעדע באקס. זאגט אזוי, פון ווי ווייס איך דאס? ממאי? ווייל מדקתני חומר בתמורה, ווייל ער ענדיגט דאך צו און ער זאגט, ביי תמורה האב איך א חומרא, און וואס די חומרא ביי תמורה? שהתמורה חלה על בעל מום קבוע, ואינו יוצא לחולין ליגזז וליעבד. די ברייתא ענדיגט דאך צו, און האט די ברייתא געזאגט אז תמורה האט אויך עפעס א חומרא מער ווי א נארמאלע קרבן. ביי א נארמאלע קרבן איז נישט דא אזא געדאנק אז איך זאל עס קענען מקדש זיין אויב ס'איז דא א מום אויף דעם. יא, ס'וועט ווערן א קדושת דמים, אבער קדושת הגוף קען א נארמאלע קרבן נישט באקומען, מה שאין כן תמורה, דאס איז יא, אפילו דו ביסט א בעל מום קבוע, זאלסטו וויסן די קדושה איז חל אויף דעם. און אויף דעם זאגט ער יעצט, ואי סלקא דעתך מאי זבח שם זבח, אויב ווילסטו מיר זאגן אז זבח מיינט אין דזשענערל טערמס שם זבח, יא, קרבנות אין דזשענערל, און אויף דעם זאגסטו מיר, קרבנות אין דזשענערל קען קיינמאל נישט חל זיין אויף א בעל מום, מה שאין כן תמורה קען עס יא חל זיין אויף א בעל מום. אויף דעם זאג איך דאס נישט אמת, והא איכא בכור ומעשר דחלין על בעל מום קבוע, ואין יוצאין לחולין ליגזז וליעבד. ס'איז יא דא קרבנות זבח וואס זיי זענען חל אויף א בעל מום. וואס איז דאס? א בכור. די בכור, ער איז דאך די בכור. יעצט גייט נישט אן צו ער האט א צו ער האט א מום צו נישט, די קדושות האט ער אויף זיך. די זעלבע זאך איז אויך ביי מעשר, די עשירי יהיה קודש, דאס האט ער אייביג, די צענטע וואס גייט אדורך, צו איז יא א בעל מום צו נישט א בעל מום, עט ער האבן א קדושה אויף זיך. דאס הייסט אז זבח האב איך יא אזא געדאנק אז ס'זאל חל זיין אויף דעם א קדושה אפילו עס איז א בעל מום. און אויב אזוי קענסטו מיר נישט קומען זאגן תמורה האט א חומרא מער ווי זבח, תמורה קען יא חל זיין אויף א בעל מום, מה שאין כן זבח קען קיינמאל נישט חל זיין. ניין ס'קען יא חל זיין, איך האב דאך בכור, בכור מעשר. אלא מאי, קען דאך נישט זיין אז זבח מיינט זבח אין דזשענעראל טערמס. אלא מאי וואס מיינט זבח א ספעסיפיק קרבן? אלא שם זבח לא קתני. נאר וואס, זבח סתם אין דזשענעראל קען נישט זיין, נאר ס'מיינט צו זאגן א ספעסיפיק קרבן. און וואס מיינט די ספעסיפיק קרבן? וויל איך דיר זאגן דאס מיינט די קרבן פונעם פר פון כהן גדול. און אויב אזוי האסטו א ראיה צו רבי אלעזר. מה שאין כן רב ששת זאגט ניין, מען מוז נישט רעדן דווקא פון דעם, מען קען אויך רעדן פון א צווייטע קרבן, מען קען רעדן פונעם איל. דאס הייסט קריגן זיך זיך אודאי דא, רעדט זיך די ברייתא פון א פר, אדער רעדט זיך די ברייתא פון א איל. אבער אידער וועי צו זאגן דאס איז א ראיה צו רבי אלעזר, די מינוט וואס איך האב רב ששת, קען איך מער נישט זאגן, איך האב נישט קיין ראיה נישט צו דעם און נישט צו דעם. און אויף דעם פרעגט די גמרא, ומאי שנא תמורה, פארוואס ביי תמורה ביסטו יא אזוי מסכים און זאגסטו דארט קען עס מיינען דזשענעראל טערמס תמורה? אויף דעם זאגט די גמרא, שם תמורה אחת היא. ביי שם תמורה איז דאס אלעס איינס, זבח איכא בכור ואיכא מעשר. ווען ס'קומט צו תמורה, די גאנצע umbrella פון תמורה איז אייביג האט אייביג די זעלבע הלכות, נישט קיין חילוק פון וואס ער קומט, האט אייביג די זעלבע הלכות, און פאר דעם תמורה קען איך אלעס לייגן אונטער איין umbrella. דאס הייסט ווען מען רעדט פון תמורה, רעד איך פון שם תמורה. איך רעד נישט פון א ספעסיפיק קרבן, איך רעד נישט פונעם פר וואס מען האט דווקא געמאכט צו תמורה, איך רעד אין דזשענעראל טערמס. און פארוואס קען איך רעדן אין דזשענעראל טערמס? ווייל די דיני תמורה זענען אייביג די זעלבע. קען איך צומארגנס עסן צו נישט, דאס איז תולה וואס פאר קרבן ס'איז געווען. אבער די שם תמורה וואס תמורה טוט אויף, דאס איז אייביג די זעלבע. פון א קרבן ציבור וועל איך קיינמאל נישט קענען מאכן קיין תמורה. ס'איז קיינמאל נישט דוחה שבת וואס איז יום טוב. אוודאי נישט טמא. ס'איז קיינמאל נישט דורך, קען קיינמאל נישט מאכן קיין תמורה דערמיט. דאס הייסט ביי תמורה איז אלעס איין umbrella. פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, רוף איך עס שם תמורה. מה שאין כן ווען ס'קומט צו זבח, איכא בכור ואיכא מעשר, ס'דא פארשידענע דינים, אמאל יא אמאל נישט, קען איך דאס נישט מאכן איין גרויסע umbrella דערפון, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ביי זבח רעד איך פון א ספעסיפיק קרבן. אדער רעד איך טאקע פונעם איל, אדער רעד איך פונעם פר. אבער צו זאגן דאס איז א ראיה צו רבי אלעזר, קיין ראיה פון דא קען איך דיר נישט ברענגען.